Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан нохчий вежарий, йижарий. Дерриге маршалла хуьлда. ТӀаккха суна тахана хьакъ лаьа вай Сирехь долуш долчу гӀуллакхах лаьцна, вай нохчий маттахь вайна юкъахь цхьацца долу хӀума. ТӀаккха кегийрхой-м хьалаван ца кхеташ бара, делахь а кхетам берг боцург кеп-кепара хуьлу, вайна юкъахь воккханиг вахь хуьлу кхетам боцуш. Хьажал, хӀинца буквально ши де ду-кх вайна тахана, 9-й ду вайна. Декабрь ду вайн, 2024 год. Шу аьлла жан хьажал, ши де бен даьлла дац, иштта суна комментарийш чохь кхечахьа, прямой эфирехь цхьацца яздо-кх аша. Уьш боху, Нохчийчохь оьрсийн маттах тӀехь яздеш ду шу уже. Оьрсийн маттах яздо аша, и хӀунда яздо аша оьрсийн маттах? Мы придём с оружием в руках, как и Сирию, дуьхьал, завоюем Чечню, освободим Ичкерию, бохуш дуьхьал дуьйцуш ду. Ну, конечно, бераш дац уьш, оццул хӀума яздан бер дац. Оьрсийн маттах яздеш юх-юха и дуьхьал чу кхуьйсуш, аша хӀунда лело? Дела лело. Шу хьалха долуш долу иштта дуьхьал и тилларчий хьан йолуш йолу хӀара гӀайгӀаш ю дуьхьал, хӀокхахь йолуш йолу. Иштта цара шуна оьшуш дерг, царна лаьаш дерг, цара шу Ӏамо гӀерташ, шу тӀеийзош болу некъ берг, и долу дела. Кхетий? Ткъа тахана шуна моьтту, хӀинца иза хьаяьккхина Нохчийчу кхаьчча. Йо, нохчий ахьа де хьаяккхур ю, ахьа де. Яздеш берш-м хьала вахьа де, нохчан вахьа хижина, йохуш диван дахь, со санна Ӏаш бу. Со ву, йохуш диван дахь ма вай со. Делахь шуна юкъахь ву со. Со хӀокху махкахь ма ву. ТӀаккха хьажал. Тахана вайна цхьа а шело йовхо йолуш хӀумаш дац шуна. Оцу Нохчийчуьра и боьхалла эккхийчу хенахь, и Сири дӀа а яхна, эццахь Ӏийна уьш. ТӀаккха иштта цхьацца эхь-сехьа а евдина. Хетий шу? Нагахь санна шайн пачхьалкх долу деш кхидӀа бахахь, шайн дика ду-кх царна. Амма ца кхетамехь, цара дер дера. И цара иштта вай Нохчийчуьра санна, и кога хӀотта а витар яц, юха тӀом бахьар бу. Кхуьнан тӀаккха: «О, тхан чу мостагӀа веана», – бохур ду опять. Хетий шу? Вайна хаьа тахана пачхьалкхехь церан юкъахь вовшах тӀемаш хир буй, нах хӀаллакбийр буй, кхин дуй. Ма делахь иза шайн корта вуьйш ду-кх вай, хьаькам хила гӀерташ, кхин цхьацца мест, кхин шайн меттан баьчча тухий вуьйш, гӀайла гӀуллакх ю. Иштта ма хилий? И тӀом чекхбаьлча, то есть внутренний тӀом эр ду-кх вай, иштта хуш вуй иза вуьйцу. Оцу юкъахь маьрша бахар вай. Царна зулам жима кӀезиг хила там бу. Иза церан пачхьалкх, иза церан дуьхьал гӀуллакх ду, иза вайна царна юкъа гӀерта кхидӀа дуьхьал бакъдерг аьлча гӀуллакх долуш дац. Абсолютно вай гӀуллакх долуш хӀумаш дац уьш, на самом деле. ХӀунда аьлча вай мненица церан Ӏедалах тхуна лаьа аьлла, вай мненица цхьа а хӀума хуьйцур долуш бац, уьш шайн лаам берг бен дийр дац. Амма цхьа хӀума ду бакъдерг аьлча. Шу ма хаьара иштта дуьхьал, хӀара экстремизм, ваххабизм, терроризм именно. Вай нохчий пачхьалкхера ара а яьккхина, ара кхоьссина хилла йолуш йолу и хӀумаш, эцна дӀа а яхана, хӀинца ала дашна, цара цхьанхьа хьижрат эр ду-кх, и хьижрат дан гӀерташ, иза дуьхьал Кавказе кхачо гӀерташ. И къахьоьгуш ду цара, иза вайна гуш ду, хӀунда аьлча тахана сайн комментарийш чохь долуш долчу хӀуманца гуш ду суна уже. ТӀаккха хорошо, дика ду делахь, хьалавай лаам шу белахь, тӀаккха оьрсех хӀунда яздо аша? Дера яздо, питана таса гӀерташ ду шу. Кхин хӀума дац. Цундела Дала мукъалахь, аса оьрсийн маттах видеоролик йийр ю. Иза дӀахаза лаьар ду суна, сайгара иштта кхечахьа шен аьтту болуш болчо дуьхьал, иштта дан деза аьлла а хета суна, тахана вайна сакхетамца Россин пачхьалкх кога тӀехь мел ю, и цунна накъостий хилла вай дӀа мел хӀиттий, вайна и пайдехьа ду, вайн пачхьалкхана дуьхьал оьшуш дерг и ду. Дала Ӏалашдойла вай, Дала вай махкана пайда болчу агӀора кхиамаш бойла вай. Дала хьекъал лойла вай, ийман лойла вай, собар лойла вай, доьналла лойла вай, къонахалла лойла вай. Далла дуьхьал йоккхуьйтуш войла вай. Дала Ӏалашдойла вай. Ахмат сила, Аллаху акбар.